1st of January, chwng New Year, je bisi kolokma chwng hamari manwi tabuk bisi kwtalo jotono chwng kha kaham rio, bisi kwtalo habwi, bisi kwtalo prosperity wngthung. 2024 English New Year, mono sara prithibio no New Year hinwi no hinjago hai se. Joto hoda, joto dophani no jani jani bisi kwtal sal tongo. Hai phano 1st January 2024 is the New Year day for the world people. The entire world celebrates New Year on that particular day. Taklaini bisi kwtal Tipra hasteo joto dophani bagwi tong kwchang tong mannani bisi wngthung. Mo bisi kwtal chini hasteni hakotor Bharatni joto lukurokni. Happy New Year 2024. O New Year ni bisingtwi joto Tiprasa dophani lukurokno ang kha kaham tei hamjakmung yapharo. Happy New Year eba kheba Ingraji bisi kwtal joto Tiprasa rokni hamjaklaimung, kwthalaimung ni bisingtwi chini phan teibo kwrak wngwi phailangthung. Bisi kwtal sal belai kheno chini bagwi tongthok sal. 2024 bisio chwng jotono kha kuphur bai khe chwng swmai ma tanglainai. Tipra hasteni joto chini rangchakni takhuk tei bukhuk songno ani kha kwchang bai, ani kha kuphur bai kwtalni hambai yapharo. New Year 2024 ni joto lukurokno kha kaham. Hakhe joto nukhungno khusi, khusi khakchangma Isorni asirbad joto nukhungno bo bosik tao. Bosik tangmo rikhe nukhungo hamari kwtal phaitho. Bisi kwtalni 2024 ni bisi kwtal no jotono tongthokmung tai hamjakmung yapharo. Happy New Year, norok joto Tripura hasteni lukurok haha dodom khlaiwi. O bisi kwchamno chwng yakarwi chwng bisi kwtalo yapri rinai. A yapri rimani jagao jotono kha baksa kha thansa khai. Jotono bisi kwtalni kaham tongdi. Bisi kwchamno khibwi bisi kwtalno yachak laidi. Chini o New Year jotoni bagwi kaham wngthung, joto lukurok o nutun bosorno twiwi jani jani hamjakmung tei jani jani jotoni bagwi kaham tei swrwngmung kaham, tongmung kahamno chini joto lukurokni bisingtwi phaithung. O New Year o joto lukurokno khakchangma tei hamjakmung yapharo. 2024 joto lukuroknino hamari twiwi phaithung. Bosi kwtalo chwng kaham kwrwng khe palok laiye, chwng khusi rongo khe tongye, chini bwskang jibon bosi 24 ni bosi kwlawmaro chwng kaham kwrwng joto tongthok. 2024 ni bisi kwtalno rwksawi jotono Tripura haste joto borokno kha kaham hamjakmung yapharo. 2024 bisi kwtalno joto kha kaham bai yachakye bosi kwtalno palokmani bo ye jotono ani khapangni khakchangma tei hambai. Phainai 2024 bisi kwtalno rwgwi ani khulumung tai hamjakmung yapharo chini hasteni jotto lukurokno. Bisi kwtal phaimani bisingtwi jotoni nukhungono hamari phaitung, uansukmung kwtal, samung kwtal, tei joto hamya chaya tongmani jotono norjagwi langmao naithok khlai chwng sanani tong. Happy New Year, Ingraji bisi kwtalo Tripura hasteni joto lukurokno ani kha kaham tei khulumma yapharo. Phainai bisi kwtal 2024, 2024 o bisio chini hasteni joto lukurok tei bisas khlai chini Tiprasarokni imang kubui wngthung. 2024 New Year phai tongo. O New Year o jotono chwng kha kaham. Je bisi kwtal, Happy New Year. O bisio chwng haino hai joto lukurokno ang koyo, chwng kaham kwrwng khai tongnani wngthung, hai Tiprasarokni kwtal uansukmung tubui chwng swlaijagwi chwng teibo kaham kwrwng khai tongwi manani bagwi ang lukurokno koimung yapharo. Happy New Year to everyone. Jotono chini Ingraji bisi kwtalni jotono kha kaham yapharo. Bisi kwtal swlaijak mani hai jotoni lakma tei jotoni thinang swlaijak thung, norokni bagwi surimung tongo. Happy New Year joto. 2024 ni bosi kwtal bo chibai yaphai. chini bisi kwtal taklaibo 2024 ni phainai. O bisi kwtalo chwng kurung kuthuk khlaiwi palainani bagwi ang jotoni thani ani chobani chibai yapharo. Jotoni nukhungo no hamari manthwng, khakchangma manthwng, je jani jani khakamani pura wngthwng. Bisi thango, bisi phaio, kaham hamya bai chwng kubulaiwi solailai tongo takhuk tei bukhuk song. Kwcham bisi thango, kwtal bisi phaio. Haino hai chwng tabuk 2023 bisino yakarwi 2024 bisino lamjak salainani phaching. 2024 o jotono kaham khe tongnani wngthwng, jotono kha miliwi kha peaceful bai bo tongwi yakwi khakchangma omo khlai manjuklai chwng tongmani wngthwng. Hambai bisi kwtal 2024.